Bimwe mu biribwa vya nkenerwa nk'ibiharage, umuceri, ibigori n'imyumbati muri kino gihe vyaraduze birenze urugero ugereranije nk'uko vyari bimeze mu mezi aheze. Mu ntara nka Bujumbura, Makamba n'ahandi, ivyo biribwa vyagiye biriyongera kuva ku mafaranga 200 n'arenga, aho hari n'imiryango itagishoboye kubohoka kugura ivyo biribwa kubera vyazimvye cane. Uyu munyagihugu wo mu gisagara ca Bujumbura aratwiganira ingene ibiharage bita kinure n'umuceri vyazimvye cane. Ubundi kinure mu misi iheze vyari 35, 36, ubu bigeze muri 43, 5, 52. Hanyuma umuceri usanzwe ugeze muri 56, 58, 6. Kirundo hageze kuri 45, 43, 45. Kandi nk'ubu vyeze ubona ko igiye kuri 25, 2. Muga ubu n'akamaramaza mu Burundi, nta kintu kimanuka, ubu vyose biraduga. Eka no mu ntara ya Makamba ibintu ni nk'uko nyene. Abanyagihugu baho bavuga ko ikiro c'ibiharage cavuye ku 2000 kija hagati y'2300 na 2500. Ivyo kandi bikaba vyagiye biraba uko nyene no ku bindi bifungurwa nk'ifu y'ibigori n'ibindi. Ivy'ibifungurwa vyaraduze cane ku rugero rwo hejuru. Ikiro c'ibiharage ubu uye kigura 2500 ku canke 3000, ariko umwaka ugitangura ikiro c'ibiharage cari hagati y'2000 n'2300. Ikiro c'umuceri ubu uye kigurwa hagati y'5500 canke 6500. Kare mugabo umwaka ugitangura cari hagati y'3000 n'3500. Ifu y'ibigori ubu uye igurwa hagati y'2000 n'2500, mugabo umwaka ugitangura ifu y'ibigori yari hagati y'1000 n'2000. Ifu y'imyumbati ubu uye igurwa hagati y'1500 n'1800, ariko umwaka ugitangura yagurwa hagati y'1000 n'1200. Ifu y'ikivunde ubu uye igurwa hagati y'3000 n'3500, ariko umwaka ugitangura cari hagati y'1500 n'2000. Amasoko atandukanye mu ntara z'Uburundi amenyesha ko uretse muri izo ntara zavuzwaho hejuru, no mu zindi ibintu ntibiri kure y'ivyo. Abanyagihugu bakavuga ko ibiciro vy'ivyo bifungurwa aho kumanuka ahubwo birushiriza kuduga birenze urugero.